wstaje. Może masz zapchany wszystkim. Ja nie wiem, czy to tak szybko pójdzie. A ile mamy teraz? 47? To mam dwa. Ile chcesz? 4-5. Masz. Masz? Czerwony, No tak. Tak. Ważne, że piątemca. Mam taką zabawkę. Gdzie my jesteśmy w Łódź? Pociąg Intercity Bryza do stacji Olsztyn Główny, odjeżdżający o godzinie 13:15, z przyczyn technicznych zostanie podstawiony z opóźnieniem około 20 minut. O wjeździe pociągu zostaną Państwo powiadomieni oddzielnym komunikatem. Za opóźnienie pociągu przepraszamy. Pociąg Intercity Bryza do stacji Olsztyn Główny, odjeżdżający o godzinie 13:15, z przyczyn technicznych zostanie podstawiony z opóźnieniem około 20 minut. O jeździe pociągu zostaną Państwo powiadomieni oddzielnym komunikatem. Za opóźnienie pociągu przepraszamy.